Renungan harian Ikutlah Aku yang dikelola oleh HKBP Rawamangun kini bisa diakses di website HKBP Rawamangun untuk renungan di hari yang sama maupun renungan di hari-hari berikutnya. Renungan Ikutlah Aku juga kami kirimkan ke gadget Anda setiap hari melalui WA atau Telegram. Selain media digital, renungan harian Ikutlah Aku juga diterbitkan dalam edisi cetak. Semua ini bisa Anda dapatkan gratis dengan menghubungi kami melalui website HKBP Rawamangun atau DM langsung ke Instagram kami di hkbp_rawamangun. Jangan lupa kunjungi ikutlahku.hkbprawamangun.id. Jadi, yuk baca firman Tuhan setiap hari. Tuhan Yesus memberkati. Sebelum memulai ibadah, mohon untuk dapat memperhatikan himbauan beribadah. Pilihlah ruangan yang hening agar Anda fokus beribadah. Persiapkan diri 5 menit sebelum ibadah dimulai. Ajak anggota keluarga untuk beribadah bersama. Berpakaianlah rapi dan sopan. Persiapkan Alkitab, Bibel, buku nyanyian, dan tata ibadah. Set mode hening selama beribadah. Fokuskan pikiran untuk beribadah. Ikuti semua rangkaian ibadah sampai selesai dengan hikmat. Selamat beribadah, Tuhan Yesus memberkati. Jangan lupa like and subscribe HKBP Rawamangun.
Shalom. Tapaho marata di hadapan debata martang yang nahoho mahita. Tapuji matu atas ya buku ede nomor 620 alu ayat sada 1 ayat 3. Yesus namate di hasi langit, di hari patoluhoni, lalu si boleh samate selamat hari Minggu. Marhite-hite goarni de bata ama, dohot goarni anakna Tuhan Yesus Kristus, dohot goarni tondi perbadia, namano palangit dohot tanoon. Amen. Hisapan mahamu songon poso-poso nai baru tubui, disusun adenggan naso mengaci, asalam gada hamu marhite-hite siani, molotung nunga didai hamu basar ni Tuhani. Puji hamu madebata hagugotai, walaupun hamu madebata si Jakob, haleluya. Haleluya, Martangi yang mahita. Ale Tuhan debata para siroha nasumurung, didok hatam do, ikon manaun hami jalamate rap dohot Tuhan Yesus Kristus, asarap hami dohot ibana Tuha sangapon, sai parohai mahami, asa uduk hami tulomoni roham, jalahot hami dihapor seon nature,
Asa totong makirim di haheheon dohot di hasangapon sugot silehonomu tu akan naporsea diho. Amen. Nungahe Christus, Alleluia. Ianamake adi, Alleluia. Aeta Tua, Alleluia. Raja Moluani, Alleluia. Nasun hinagogoi, Alleluia. Jauhlah pujiannya, Alleluia. Namulungi rohaki, Alleluia. Tatangihon ma patik ninde bata, hima sian patik parjolo, satu patik pasapuluhon. Patik parjolo, ahudo Jahoba de batam, ninna de batata, dang jadi marakku pau, bahenomu de batam. Patik paduahon, dang jadi gana ommu, jala dang jadi sumanommu, manang ahan na di banua gijang, dohot na di banua tongaon. Rodi na di bagasan aek na di toru ni tano, yang go tunggabe si sobaon manang sioloan. Patik patoluhon, dang jadi dohonon goarni de bata yang go soture dalanna, ay hona uhum na dosugut akan namarsineang di goarna. Patik paupaton, ingot hamu ma pabadiahon ari minggui, dina onom ari ma ulahamu nasa siulaumu, alai anggo ari papituhoni, ari paradianan ni Jahoba de batam doi, dang jadi ho mangula anggo dinasadari, manang anak mupe, manang borum, manang naposom lahi-lahi, manang naposom boru-boru, rodi pinahamu, rodi isini hutani halape namangebati hutam, ai dina onom ari do ditopa de bata, langit dohot tano, dohot laut, dohot nasa isina, dungi maradia do ibana di ari papituhoni, dibaheni do ubaen na di pasu-pasu de bata Jahoba, ari paradianan nai, jala di parbadiai. Patik palimahon, ikon pasangapomu donatorasmu, asa martua ho, jala leleng mangolu, di tano nani lehon ni Jahoba de batam diho. Patik paonopon, unang ho mamunu, patik papituhon, unang ho mangalakup, patik pawaluhon, unang ho manakko, patik pasiahon, unang ho olom makatidakon hata nasotutu maralohon dongan jolma, patik pasapuluhon, dang jadi haliangan ni roham, bagas ni dongamu, dang jadi haliangan ni roham, dongan saripe ni dongamu, manang naposona bawa, manang naposona boru-boru, manang lobuna, manang hodana, manang dia pe ugasan ni dongamu. Beha padok ni debata taringot tu patik na sapului odo. Au do Jahoba de batam, ninna de batata, pargogo na sohatu dosan jala parimas, siluluhon dosa ni ama-ama tu pinok parna, rodi sudut patoluhon, rodi sudut paupaton, pinopar ni akan sugoroha diau, alai asido rohaku di akan nama ribu-ribu,
akan namarholong di roha diau, naso mangalaosi patiki. Ima sahatna atong rap manggidugo mahita sian debata, lao mangulahon patik nai. Ali Tuhan debata, sai pargugui mahami, mangulahon nambar tu patik mi. Amin. Tatopoti madosata tuadopani debata martangiang mahita. Ale debata nami namarasiroha jalan abadia, amanami marhite-hite Tuhan Yesus Kristus. Manang pigahali hami ro tujolom, huhilala hami rikot do asini roham disalhut hami halak pardosa. Alani ido ubain na hupaserep hami diri nami sadarion tujolom. Jala huparhatopot hami, tung najojot do hami manibil sian akadalammu nabadia songon biru-biru nalilu. Sai unang pabali hami sian jolom, alani dosa nami i. Aidang di halo mohon roham hamatian ni akka pardosa, alai hamubaon ni rohana do lomo ni roham, asa mangulu. Se sama saluhut hageduhon nami, dohot pangalaison nami marhite-hite pangulu nami na sasadai, anakmu Tuhan Yesus Kristus. Sai pahot ma asin roham di hami, marhite-hite panidangion dohot hagogon ditodi parbadia, asa tarapul situtu rohanami majauho, asa patun tigor jala daulat hami marpangalaho, bahen hasangapon di guarmu nabadiai. Amin. Baga-baga ni debata taringot tuhasa ni dosata. Mucat pe akadolok jala humuttal akarobean alayanggo parasini rohaku nasotu pamucat sianho jala padan ni hadameku nasotu pahumordit ninna jahoba siasiho asangapon mari debata na digijang. Amin.
Epistel di minggu tasadarion ima dienet sian pangukapo 20 sada ayat 5 sahatu ayat pitu tajahama marsika soring di ayat pitu rap hita pajahasa. Dungi didok nahudul dihabang saima idama saluhut nado hupai baru jadi didok ma suraton mai ai haposa doa hataon jala nasitong. Mas didok matuau, mengasau, au parjolo jala parpudi, bunana jala ujungna, lalu kumatu nawas sian mual aek hangolwani, sokola tuhorong. Rapita teanon ni namonangi masaluhuti jala au gabe debatana ibana gabe anakku. Ido saatna martua doakan atau mangion hata ni debata jala na peopsa. Amin. Tidak kau maha persiatai songonahina tidak kau ni dengata saha porsean di sandok portibion rap mahita mandok au porsea di debata Jahoba ido ama pargogo naso hatu dosan na tumopa langit dohotano au porsea di Yesus Kristus anak ni debata Jahoba na sasadai iman atinubuhon di Semaria na gabe-gabean siatur di perbadia adorang sohabuhan ido tuhata na tumaon na bernit di panguhuman ni selatus na matetar pajal do ibana di hau pinorsilang na tua tu banutoru dungitanom na mulak mangolu di ari patoluhon na manaik tu surgo la hundul siamun ni debata Jahoba amanai pargogo naso hatu dosani di sima ibana pai mamulak sugo tutanoon manguhumi halak na mangolu dohot na mate au porsea ditondi parbadia jaladong sada huria na badia huria hatopan ni halak Kristen akka na badia dohot dihasani dosa dohot dihatai na mandok mulak mangolu sogit dan ni halak na mate dohot dihangoluan no soro suda. Amin. Salam.
Tikting di Huriata HKBP Rawamangun, Minggu 16 April 2020 tolu. Partangyangan Week, Kamis 20 April 2020 tolu, pukul 10 siawip, Week Pisangan Gading Raya, di Bagasni keluarga Benihar Napitupulu, Situ Adarna Borusiaturi, Jalan Haji Mugeni Tolu nomor Tolu, RT 10 RW 04 Pisangan Timur. Jumat 21 April 2020 Tolu, pukul 10 siawip, Wik Cipinang, di Bagasni keluarga Jasa Jubel Siagian Boru Pardede, Asrama Brimob Blok K nomor Pitu Cipinang Atas. Parheon Sikola Minggu, Sikola Minggu HKBP Rawamangun, Naeng Patupau Parheon, aka rangkaian kegiatan Nadi Patupa mulai tanggal 15 April 2020 tolu. Boima di Jaha di Harotas Tikting, Manang di web HKBP Rawamangun. Aka natoras di Sosoi ma asa mabuan yana kota madohoti rangkaian kegiatan ini. Parheot Sikola Minggui. Info lebih lanjut boleh menghubungi guru Sikola Minggu Nabe. Pasahatom bingkisan Hari Raya Idul Fitri. Senin 10 April 2020 tolu, pukul 10 WIB, maringanan di gereja. Patupon ni Huriatama pasahaton bingkisan Hari Raya Idul Fitri tu aka warga sekitar gereja Dohot TK Sinantam. Seksi kemasyarakatan asa Mangarade jala pasahaton informasi tu aka warga sekitar nanaeng majalo bingkisani. Di Jalo Gabe Ruas Nagok, Minggu Sadarion 16 April 2020 tolu, keluarga Christopher Situmorang, Gina Kamila Boru Manurung, Sianwik Kampung Pertanian, di Jalo Gabe Ruas Nago di Huriata HKBP Rawamangun, Dung Majalo Bimbingan Sian Panditata. Maka tidakon hapor seon. Minggu Sadarion 16 April 2020 tolu, di Parmingguan pukul 10 tolu WIB, di Patupado maka tidakon hapor seon tu sahalak pelajar sidi khusus Naung Marsiajar Dohot Manjalo Bimbingan Siap Paditata. Ruas Namoding Sada. Nah di hari Senin 10 April 2020 tolu, nunga jumolo moding sahalak ina Vera Boru Tagalung umur 40 tahun, ina baluon ni amata Davidson Situmorang, alamat Jalan Kayu Jati 5 nomor 22 RT Tolu RW 05 Rawamangun, Wik balap sepeda. Tu udian hari Rabu 12 April 2020 tolu, di TPU Menteng Pulo Jakarta. 2. Nah di hari Kamis 10 April 2020 tolu, nunga jumolo moding salah ama Sudin Pahala Sirait umur 70 tahun, ina baluon ni Inata Florida Boru Silalahi, alamat Jalan Bintara Sada RT 12 RW 02 nomor 15 Bekasi Barat, Wik Penggilingan. Tu udian Sabtu 15 April 2020 tolu, di TPU Pedurenan Bekasi Timur. Tuatama nama ngeleon gogo dot pangapulion di keluarga Namar Sitaononi. Adong ralat anak lahir nomor urut tolu, tar surat anak laki-laki seharusnya anak perempuan. Tabana Kanamar Said, Sada Jefferson Gultom, 2 Nyonya Naiborhu Boru Sitorus. Pilihan dohot aka udut ni buah-buah, tajahama diarotas tikting,
naung pinarade ni huriata di pasu-pasu de batama aka barita masa dohot ulaun aka sipatu pota baen sangap di guarna songoni matiting di huriata minggu sadarion moleate horas.
Damena sumurung siana saluhut na roha, imana mangaramoti aka ate-ate dohot pikiramuna,
di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Horas madihita damang dainang, jala selamat hari Minggu madihita saluhutna. Damang dainang, dina marsaur hita rabdoho debata, di sungguli debata do hita marhite hatana di bagasa tikion, imasian panurirang Yehezkiel Pidu 36 mamukasian ayat 22 tol hasma tu ayat 27 hujahama dihita. Dibaheni dohonom muma tupinoparni Israel songonodo hatani tuha Jahoba dada alahamu ahuma bahe songoni ale pinoparni Israel alani guarhu na badiaido na niramuna-muna di tonga-tonga ni bangso parbegu akka hasahatam munai jalaahuma pabadiahon guarhu na tibuli naong niramuna-muna di tonga-tonga ni akka bangso parbegu na niramuna-muna tahe di tonga-tonga nasida asa tung ditada aka bangso parbegu. Ahu do Jahoba, nina Tuhan Jahoba, ya dunghu parbadiai diriku di bagasan hamu dia do pamuna. Jala au mabuat hamu sian aka bangso parbegu. Jala paluhutaku do hamu sian saluhut aka laut. Jala buanakku do hamu mulak tu tanomunai. Dungi urasonokku ma tuhamu aek akanatio asatung iasamu urasonokku do hamu tahe sian saluhut haramunam munai doho sian saluhut gana-gana munai jalalehonokku tuhamu roha nai baru doho to di nai baru tu bagasan ate-ate muna jala usatokku do roha batu sia daging muna jala lehonokku tu hamu roha sibuk jala lehonokku mato diku tu bagasan ate-ate muna jala ahu mabahesa asa marparange hamu di bagasan aka patiku aka uhupu pe roda radotan jala patu pau munado di sido sahatna. Damang dainang di bagasan tikion masuk mahita tu guarni minggu ima naki guarni minggu ta ima kuasi modo geniti. Kuasi modo geniti ima namar lapatan songon poso-poso na baru tubuh na wasa di susu natama. Oma pangotak ni Paskah atau lanjutan daripada Paskah naung tapes tahun jalan naung tahanguluhon di bagasan haporsiaon tuadopan di debata. Jadi halak naung mar Paskah orang-orang yang telah mengimani, merayakan, menghayati dalam bentuk penderitaan kayu salib dan dalam bentuk kebangkitan Tuhan Yesus Kristus. Holanido natau nama dok nahisapan ibana di hatani debata songo poso-poso nahisapan di susu nitama. Jadi hanya orang yang memahami, mengimani bahwa Yesus yang telah mati dan telah bangkit dalam kehidupannya, dia mampu mengatakan bahwa hanya firman Tuhanlah sebagai dasar kehidupan sebagai orang-orang nangolu nai baru di bagasan pargoluanna. Damang dainang nahuaholongi di bagasa Yesus Kristus. Di sada tikia dong masa dadak danak mamereng sada bunga naso mangerbang dape.
Jadi ditiki di bereng dak dada kos sada bunga naso mangerbang dape hira leleng di rohana mangerbang bungaon dang sabar ibana adiga do mangerbang bungaon. Jadi memang ido memang olo de sifat hera kita marnida sada suasuanan adiga do sasitongna mangerbang bungaon. Manang moladok kita pangula molo tapanok noti manang dohono maaha do suasuanan na palikatop bertumbuh tadok majo kecamba manang toge molo hudul hita mapanok noti rodi 24 job ita parohauni naso boy berengot tai adiga doi mana mullup dang haidaan alai boy ibana gabe mullup manang martubur martunas marbunga doh marparbue alani leleng dang marna mullup manang hola kuncup torus bungai di parohauda dan akonni gabe roma rohana laho mabuka sada persada bungai gabe mekarma bungai. Jala molo tabereng bunga altar tadi bagasa tikion ada bunga yang beberapa ini yang memang mekar dan mekarnya ini adalah pasti tidak dimekarkan oleh manusia tetapi dia mekar sendiri. Di panono tidak dana koma bunga naung dimekarkan manang namangirbang di baini mana ima marhite na ditariki ibana sada-sada di parohaun ibana mak dung di parohaun ibana piga-piga leleng bah dang gabe mekar ibana hola satoki do mangerbang ibana alai dung mangerbang ibana pitor layu pitor melos do bungai jala di parohaun ibana mak benang sari ni bungai dang sikop benang sari ni adong disi alai nunga bunga na cacat be bungai jala dohonoma dia tidak lagi bunga yang sempurna ala nunga dimekarkan oleh anak-anak ini. Jadi di sada hasipulan siani di bahida dana kima oh ternyata jika aku mau memekarkan bunga itu tidak bisa. Hanya dia, hanya kekuatan hagogoon nasia bagas do HP naboi memekarkon, naboi mabahen haluar sesuatu yang lebih indah kepada bunga itu dan itu adalah dorongan dari bunga bersama dengan zat-zatnya. Jadi hitape amanginang tadaka sanggoluta molo sode batado paubahon parngoluakta jupama sipata jolma namarbau dalam artian dalam keadaan perlakuan kita. Molo sode batado paubahon rohatta jupama jolma namarbau jupama satabi jolma na cacat di pangalaho jupama jolma naso hinalomohon di debata molo so debatado paubahon roha nang pikirata ala kemampuan untuk berubah jika itu dirubah dari luar tidak dirubah dari dalam manang debata na paubahon rohata tentu ini akan menjadi cacat. Jala sudedo hita lomoro hata angurate satawi hata tang lomoro hata merbau nahudul di sapingta maaf kata tang lomoro hata na merbau na di sapingta. Jala sudedo hita menginginkan seperti bunga yang sempurna mekarnya yang bisa dinikmati melalui mata-mata orang di parohahon dapot haulion dapot hademakon dapot akka silas niroha molo tabereng bunga. Ini adalah kekhususan kepada bunga dan ini gambaran kepada pangalaho manang parange ni jolma songoni uli bungai songoni uli mangerbang bungai di halomoho jolmai songoni manian parangeta na di halomoho debata menjadi orang-orang yang wangi menjadi orang-orang yang mendatangkan kedamaian keademan kesejukan di bagasan parngoluan ni jolma datu ngadong lomorohana hola ro iba tu parpunguan pitor pidah hudulanna datung lomoroha
molo nunga makatai dongan niba gabe sisipi ba alaniaha ala memang dongatai selalu tarajumi nasida songon toksit manang songon racun dia kapar sauran anu nga bau satabi dia kapangalaho dang ala ni bau keringat secara manusia alai dohono ma nunga bau ibana ala ni akka pangalohona. Om mana di suarahon ni panurirang Jeremia taringot tu ahana laho pasahato ni debata tu bangso Israel. Maaf Yehezkel. Damang dainang nahuhaholong di bagasa Yesus Kristus adong tolu panurirang nama saibalga molotab jaha Yesaya, Yeremia dan Yehezkel ini adalah nabi-nabi besar. Dan ada 13 nabi-nabi kecil. Jadi molo didokon nabi besar Yesaya, Yeremia, Yehezkel, boasa didok mereka adalah panurirang nabalga. Memang selain daripada apa yang mereka perbuat, ahananiulahon nasida, panurirang natoluon menuliskan baik mereka manang nasida pei, manang sekretarisnya pei, manang akasisianna pei, manuraton taringotu ha panurirangonna masai gajang jalaleling ubahena didok nasida songon panurirang atau nabi-nabi besar Yesaya, Yeremia, dohot Yehezkel. Jala di Yehezkel toluplonomon ima baga-baga ni debata na laho mulak nasida tu bangso na tutano na pinar baga-baga ni debata di bagasan ngolu nasida. Allah menjanjikan ikon mula do nasida, ikon inganon nasida do hutana, ikon inganon nasida do bagas joro, naong di pajongjong, naong tartaban, naong tarulang di hutan nasida. Amang inang, sasitongna sa dia songo dia do molo didok tartaban atau mereka ini terbuang ke tanah Babilonia. Sasitongna molo didoko terbuang nasida tu Babilonia, bisa saja sebagai manusia mangan nasida, boido utabo nasida mangan di Babilonia. Boido dohonon nang tartaban nasida di Babilonia, alai dohonon marianakon marboru jala kehidupan mereka secara ekonomi itu adalah lebih baik daripada mereka ketika tinggal di negeri mereka. Alai molo didokot tartaban nasida di tanah Babilonia atau di tanah Babel, namar lapatan molo didok songoni amang inang bahwa mereka halak bangsa Israel nunga menduakan Tuhan. Dengan kata lain, adong do debatai ini Israeli, alai huhut jongjong debatana asing di samping ni debata nama dokoma debata dang mardaulat B 100% di bagasan parnguluanna. Jadi tidak menggantikan secara 100% debata di bagasan parnguluanna, alai nunga jongjong B debata di atas ni debata ima debata Baal. Jala hita pe dang nagabe manudal ho debata hita. Alai boido jongjong tabahe debata di atas ni hepengta. Boy do rap jongjong tabain debata rap dohot huaso. Boy do tabain debata jongjong rap dohot aka pikiran nang gogo. Jala ido sasitong na ngolu na tartaban. Orang yang sedang dalam pembuangan. Tidak lagi Allah dang bedebata mardaulat 100% di bagasan parngoluan ni bangsa Israel. Ubahay na didokon. Ikon jowo ni debata manasida mulak. Jadi damang inang tabaya komajolo molo nungalele kita lau mangarato manang dohono ma diaka piga huta adong do nang tarulang hutai. Allah memang alanyaha nungalau sude tu kota atau mereka sudah pergi untuk sekolah. Manang tarulaku taon songoku tanami ala dalanna dang denggan. Tarulaku taon dang adong jol manania tuhu taon ala sinyal dang adong dihutai. Tarulaku taon ala sahat tunuengon
lapu teplok dape dihutai. Dan ada itu. Jala memang masuk masida tu kota. Kita bayangkan bagaimana mereka akan pulang. Tu huta nang tarulang, tu bagas joro nang tarulang, tu sima nasida na laho pasahato ni debata. Alai nang pei, i petong do pai baruan ni debata, tano natungil. Gabe tano na ikomar parbuehon, aka sayur-sayuran, buah-buah si panganon, na gabe si panganon nasida. Jabu naso niurus, aka bagas joro, aka tembok-tembok, naso diurus nasalilingon, iko padengganon nasidai, mulak manasida tuhuta nasida, alai naurikot, ima nasikon padengganon ni debata, di bagasan parnguluan nasida, ima sasitongna, ikon pabuaun nasida ma roha nasida. Amang inang hujaha majosa halinai di Yehezkel 36 ayat 26. Dohot 27. Allah odo sasitongna yang paling penting dalam kehidupan bangsa Israel. Boido mulak nasida tuhutana itu akan menjadi sia-sia. Boido marbungai martuburan akasuasuanan paha-pahan nasida songoni godang mok alai molo sodigatiho debatado tu nasida doho roha nai baru tang marlapatan. Sia-sia do sude nani lehoni debatatu nasida molo soadong di nasida hamubaon manang roha nai baru. Jala omana rikot na pinasahan di debatatu nasida ima di ayat 26. Jala lehonokku tuhamu roha na ibaru doho todi na ibaru tu bagasan ate-ate muna, jala usatokku do batu sian daging muna, jala lehonokku tuhamu roha sibuk. Jala lehonokku mato diku tu bagasan ate-ate muna, jala ahu mabahesa asa marparange hamu di bagasan akapatiku, aka uhupupe radotan jala patupamuna do. Jadi Allah melakukan pembaharuan, nah parjolo di baik itu Allah memperbaharui secara kita katakanlah bangunan, baik itu menyangkut ekonomi, makanan, alaina paling riko di bagasan debata ima memperbaharui roha nai baru. Amang inang di boto hamudo manguras di boto dong. Jadi molehya manortor aha hita menototortor sawan pangurason, sawan pangurasanon. Jadi pangurason itu biasanya manortor adong masawan, jadi adong masawan, jala adong mabulung-bulung, jala bulung-bulungon ni di pis-pis ma sian sawan na di jujung non. Aha dolapatan ni sawanon, sawan ini menandakan bahwa di halak batak doni, di halak batak adong hasomalan ima adong sada martutu aek, jalan apa duahon, ima pangurason, ima songon menyucikan. Manang molo adong ulau pesta nabolon, pesta nabalga di sada marga, iko jolo di patu upado ulaon pangurason, atau menyucikan akka sana marga sapo parani asa tarpatu panasida pangurasoni. Jadi omana didok ni debata tu bangsa Israel asa lehonon nama roha na ibaru. Molo didok roha na ibaru amang inang. Ini adalah menyangkut roha spiritual. Menyangkut kerohanian mereka. Bukan lagi dangde roha na leleng. Ala takas roha na sida nuaingon. Nunga roha na membatu. Nunga jogal rohana sida nuang, iko gation ni debatado rohana sidai, siar roha batu tu roha daging. Allah akan menggantikan. Molo so gati hono di debatado pe boido nasida mulak tu hutana, ale mental nasida adalah mental pangalo maradopo debata. Bisa mereka ini kembali ke kampung mereka, ke tanah perjanjian mereka, selama hati mereka, spiritual mereka, dang dipai baru, dang dirikaper oleh Tuhan.
hot dape nasida songon najoloi, menduakan, membuat Tuhan-Tuhan yang lain di atas Tuhan. Alanido, di poda 4 ayat 20 tolu di dokon, sian saluhu si jagaon, gumodang majaga roham, aisianido ruar aka mual hangoluan. Sian saluhut si jagaon, gumodang majaga roham, aisianido ruar aka mual hangoluan. Jadi selama hati mereka belum diperbaharui, maka mereka akan menjadi tetap apa yang menjadi membatu, itu yang menjadi karakter mereka. Boido aka amanginang, alani aka hapistaran nuengon ni, boido muba pardopahan ni jolma. Jala sering do terjadi, molotiki padidio nabadia godang tangis-tangis dana, alani inatai mar salon. Gabi tangis-tangis dana ki. Jala sering, dan kita dai dio makna. Alani tibo ni salonna, alani pakai hadona si malolong ita he. Soplens ini dotong molo ibu lumatai kapa molo nga soplen hibain hira setabi hira mata ni si malolong ni harimau hibain bagas. Jadi tak tinada be. Jadi ya memang lebih luar biasa setabi hata bohinope na songona huturu songona sobohikon gabi tarik tu atas songoni ibain na plastik ilem songoni lau marsalo dilem jolo onon si makuda penon baru dung dilem baru pe di saloni. Orang bisa merubah penampilannya tidak hanya karena salon atau tidak karena apapun. Boy dodang tidak dahamu molo jumpa kamu molo jumpa ngiba di rumah sakit molo dong karena kita sering tergagok ni jalang songoni horas ningon amang horas inang maaf ya amang daung saya dang iau inna. Boy do merubah-ubah jolmaon alai yang gorohana molo sodebatana paubahon dang namubai songone deta di 437 di dok tung namuba do rohaku dibahen Tuhani dung Yesus maringan diau tung namuba rohaku dibahen Tuhan dung Yesus maringan diau tung naso nangawon olah nima pati bohu. Iya. Jadi amang inang saliling so Yesus nama ringan di bagasa rohata boido pardagingonon songon namuba alai yang gorohata dang namuba molo so debata napaubahon. Jadi boido amang inang maaf kata songon hobar tu hata ni debata di Yesaya 20 sia ayat 10 tolu Tuhamu akai nanami para rekamis na tongom markor di bagasa tikyon boido di dok Tuhani tu hita alana jumonok bang soot tuau marhite-hite pamanganna doho marhite-hite bibirna pasangatau HP anggorohana holangdo sianau jala hadaulatan nasida maradopon au pati-patik ni jolma ni guru hon nasida sabing. Boy do HP pamanganna dohot marhite bibirna pasangap debata HP anggorohana holang sian debata. Berarti ini kritikan besar kepada orang-orang yang mungkin kita yang datang sekarang ini marminggu boy do songon na di sod daging ton ale rohata sasitong na dinga di luar gereja honni. Boy do songon na ro markor satabia kadina kamis alani markor ibana alani jadwal ni para kamis molo so markor imana daku boto dia marminggu di jabuna do manang di gereja do manang di gereja luar do amang inang itulah yang menjadi kehidupan kita selama Tuhan tidak mengubahkan hati kita ini maka itulah yang keluar itu akan menjadi tetap habitat kita. Ay memang amang inang na huaholong di bagasa Yesus Kristus molo nunga songono pangalahota molo so debatado na mangubah kita sian na menek sahatu nama tua on nama hita jaladang adong na boy na paubaho dirina molo so debata paubaho ni boy dolam matua pamatang ton alay holan na pase dakdanak na marbaju doli-doli ama-ama ina-ina dohot akalansia hola pase disi di hita alay yang gorohatai dang muba ala swadong pajupak kita rap doho debata.
Atar dia dosa sitongna roha batuon. Atar dia dosa sebenarnya hati yang membatu ini. Biasanya dikatakan adalah, kalau dikatakan hati batu, roha batu, pasti adalah batu rohana karas. Yang tidak sensitif. Molo didok roha batu itu adalah hati yang sudah keras atau hati yang tidak sensitif lagi. Jadi hati yang tidak molo sensitif be, soadong be holong, soadong be muruk, soadong be dia itu sudah menjadi hati yang batu. Jadi temannya menangis dia biasa aja. Temannya sudah maringgola di bagasa kudulana di bagas jabuna, ale dia be aja ini kan biasa-biasa aja gitu. Jalan roha batuo selalu identik dohot dosa. Jalan selalu pasti orang-orang yang mengatakan bahwa roha batu ini adalah identik dengan dosa. Adong mapiga-piga hu surato kami, ditiki para dihojamito kami, akadia masa sitongna dari sudut pemahaman kami, akapar roha batuon. Sada odang ono pusuru kami. Molo nunga didok jolma par roha batu, ima na par jolo, pasti nasoprosea beon di hatani dewata. Nasoprosea beon di hatani debata. Jalaido paluba-luba ni aka panurirang apostel dohot aka nama katahon suarana tu bangso Israel asamuba oddo hatani debata tu hamu alai sahat turo panurirang Yehezkel pasahaton hatanai dang namuba nasida ala dang ditangihon nasida aka suarani panurirang dang porsea be tu debata dang olo mabege hatani donganna. Jadi adong do dison na solo mabegi hatani donganna. Apalagi mabuah haputusan, ini biasanya sangat penting sekali. Molo adong jolma guru di dokna manang dohonon sitio mik. Molo adong mik holani mana neng makatai terus, ini adalah roha batu. Ngapa tuluhon muruk molo dipodai. Muruk molo dipodai. Jala ini adalah bagian daripada membentengi dirinya, tidak mau lagi dinasehati. Jadi rohanang babatui, moloro sada nasihat mungkin, dia akan membentengi dirinya dengan muruk. Nah paupaton dang peduli be, song nahudok nakin tidak ada lagi care atau tidak sensitif lagi terhadap segala sesuatu. Adong do jolma amang inang, dakya tarida tu ulau-ulas ni roha. Jala songo ni dotong dakya tarida di ulaun arsa ni roha. Tidak pernah di pesta pun tidak pernah di ulaun dok-dok manang habut ni roha pedakya. Ala itu dia ibana, ya udah di rumah aja. Tidak mau peduli dengan orang lain. Melomar pesta jolma, babay masih raudangan naro moding jolma ya moding ma lo ma na mangului mananom na mangulu. Ay mulaud hadua mulomate yau na mangulu dotong mananom. Ada orang seperti itu, dakya behu pesta. Dakya tu pesta dangalani kopit. Dakya tu namoding dangalani kopit. Alai memang ada orang yang sudah tidak care lagi terhadap orang lain, tidak peduli. Tertutup, tidak mau terbuka. Jadi memang moldo hita ukap rohata tuaka dongata. Alai adong do jolma di sada-sada tiki ikona terbuka tu manang isepe. Kita mungkin merasa diri kita adalah menutupi diri kita supaya tidak ada orang yang tahu. Alai di sada tiki doh sada kesempatan saya dong dojol mana tepat nagabe pangalu-aluota. Setertutup-tutupnya orang pasti ada salah satu orang yang menjadi kawan kita bisa cerita. Napa nopon dangolo mardame oma na luar biasa. Parroha batu doh torinda kan. Molo marbadai hita marsoal hita akamat dan dinata toridok batu torinda kan. Pabuahon tidak mau berdamai. HP di dok kojol ma halak bata jaladang adong be masa onni atau begeon dia kana marhaha marangi mapariban mariboto mardomu di tano saidang adong beharuar siak kita onni. Akka hatani oputta na jolo mai na somanada debata jalan dapar pudi dang mabiar be maradopon debata. Amang inang inilah parroha batu. Alai molo tabereng do songo dia do proses ni batui asa terjadi.
Bagaimana sih proses batu itu terjadi? Batu itu terjadi adalah proses kumpulan daripada mineral-mineral menjadi memadat. Dang nagabe pitor songoni batui gabe jumadi. Ada sebuah proses kumpulan daripada mineral membentuk batu itu asa gabe batu. Jadi molo adong roha batu di bagasa rohata dang napitor roha batu hitan waeng. Alai adong do proses. Adong sebuah karakter itu dibentuk dari proses-proses yang dibentuk dalam kehidupan kita. Dang mungkin jolma pitor langsung panako koruptor nabalga moloso mulai manako dijabu manako 1000-2000. Tidak akan mungkin orang menjadi koruptor besar-besaran. Songoni sedotahe. Mario sedotahe. Nah lagi viral nuengon. Iya Mario Dandi. Allah. Dan mungkin nasida songoni panakul yang luar biasa ketika itu tidak dimulai daripada di rumah. Jadi hingoti tidak dana kiba. Hai si pata olo datong sila na tua-tua mapiako dompetna lawi mana tu dapur torni siga songoni adong dona geleng-geleng torni buah songoni. Hape sadetiki diuji maiba di piako maliper di jonok tipi. Ipi aku liper dang di botoron dibuat tapi pasta biba songoni tersonggo tiba. Tidak mungkin seorang pembunuh itu menjadi pembunuh ketika dia tidak menyimpan kebencian. Ketika dia tidak menyimpan dendam amarah dalam hidupnya. Naung di papupu ngodo sogoni roha kebencian amarah ubay saha jolma tuna membunuh. Nunga disipanon gabe jupang ma roha nabatu di ibana. Jadi kita manat kita amanginang. Sude aka kebiasaan natabereng anggap sepele itu membentuk karakter tubuh kita ini, perkataan kita ini menjadi roha batu. Jala molo so diusat, so dibuat debatai siak kita. Ima nama karakter ta sai toktong torus. Batu ini kita ibaratkan seperti penyakit di dalam tubuh kita ini. Kita analogikan batu ini, batu apapun yang ada di tubuh kita katakanlah molo nunga diobati marhite aka ubat. Dang malu. Nunga dipaingot omakmu, nunga dipaingot pahopum, nunga dipaingot anakmu, nunga dipaingot akana asing, nunga digoyengok padita manang situa panurirang dang muba. Pasti terjadilah operasi. Hanya operasilah yang bisa mengeluarkan penyakit batu ini dari tubuh kita ini. Dung dioperasi, tentu melalui operasi kita berserah kepada dokter dan dokter akan membius. Kenapa dibius? Supaya tidak memberontak, supaya tidak merasa kesakitan. Jadi ulaun ni dokteri tapatudus mai ulaun ni debata nama buah sahiti. Jala porsea dohita berserah diri dohita tu dokter molo lau operasi ahp nani nai percaya saja pada dokter, percaya saja bahwa dia adalah kita katakan songo tangan ni Tuhan ido nalahu mabuat sahiti. Jala ido molo nunga debata mabuat ketika Tuhan sudah mengambil penyakit kita itu. Kalau tidak berserah molo jogal dape torus labain taalo do. Jadi rang jupang dihita mago manang hilang batu isia rohata. Kalau Tuhan jala mabuat batu isi rohata holan ulau ni Tuhan itu. Dan hidup baru adalah pekerjaan daripada Tuhan. Tidak ada satupun di antara kita. Dan adong siak kita napungu di son nagabe mangolu nai baru moloso debata pai baruhon. Jadi alani unang tado dirita marhangoluan nai baru hape dau hita siat debata. Jala halak na jonok dorap dohot debata. Na tahu marhai baruan di bagasan ngoluna. Songo panutup ni jamitaku hamanginang. Adong masahalak doli-doli na margoan kartan bu. Na pogos jala porsea tu debata. Karejo maibana di sada perusahaan coklat. Jala di mana tinggal di lantai 2 jala sahalak nado di gedungon karejo. Jadi sudah coklaton
Di jolona adong nang dibungkus, jala adong naso dibungkus. Jala tantanganna adalah bahwa coklat pada waktu itu adalah si panganon na arga, si tutudo coklaton dang songon nuaing adong pehepeng 20 manang sadia pitor dapo coklat. Alai tantangan di naposo, napogos, naporsea tu de bataon ima bohado boido dang dialangi mana, dang ditakoi mana coklat di parkarijuan non, dia kalah. Ternyata dialangi mana ma coklati, dung dialangi mana coklati, margurasai ma suara itu di parbadia di bagasan parnguluanna. Nunga marsalaho, dang tenang be ngulum ala manako ho. Anak ni debatado ho alai diulah ho kosi songoni. Dang adong songoni ianakko ni debata ima suara ni todi naharuar tu si parionna. Jala sai manginona terus tu bagasa rohana. Dung di bagaimana suara todi al harga coklat ditiki maca harga $1 US. Jala di papungu imana ma balajona gajina terus. Jala di dokon imana ma. Tu pemimpin di perusahaan ini. Tuan, nyoma hepeng ni coklat na hutakoi. Marsala doa na saya laun nunga hutakko coklati. Jala hupaula manwaing hargani coklati marhite hepeng. Olo dohita madokon itu kan perkara sederhana, paulakon coklat. Paulakon $1 itu kan perkara sederhana. Alai moloso di paulak ibana na hepeng na $1 gatini coklat na dialangi dang binoto be panako ahan waing ibana. Ala haposa jolma dinautik haposa madi nagodang. Mungkin kita menganggap itu adalah hal sepele. Alai ala haposan ibana di nautik, gabe haposan ma ibana di nagodang. Mungkin kalau kejahatannya ini mungkin tidak diakuinya, boido tong imana gabe panako coklat godang, mabuka perusahaan coklat na asing ma ibana di na asing. Karejo imana di so perusahaan alai ala nunga di hasomalkon, nunga di pardagikon bahkan membatu panakuan non, mabuka coklat, mabuka perusahaan coklat maimana, aimana koi terus. Bahkan mungkin bisa pencuri ulung, koruptor yang lebih luar biasa. Karten Bub ini adalah penggubah lagu-lagu rohani, pengubah lagu-lagu himne, jala imana ma, nagabe ma baik kesaksian pujian, nasai toktong boy taida di bagasan buku edion. Haposa jolma di nautik, gabi haposa ma ibana di nagodang. Mungkin ada yang mungkin batunya masih kecil. Adong batuna nunga mate bedang adong be batuna. Jala adong batuna nunga belga songon akka duluk-duluk. Dalam hati kita mungkin batu kita mungkin sudah flat. Sudah hilang ya, sudah bersih. Atau mungkin ada tumbuh, mulai tumbuh. Atau mungkin songo dolok-dolok batuna di bagasar rohatai. Atau ngamanginang palo samuma debata mabuat roha batu jala magatiho roha daging manang roha nasiat debata asa haruar siani aka mual hanguluan nama bahe pasu-pasu nama bahe gabi angur parngoluaton amang inang parpudi husuku mahita jala alusi hamuma di bagasan rohamu. Nunga sadia leleng hita karisten. Jala nunga sadia leleng renungan ikutlah aku doho renungan akan asing tajaha di bagasan parnguluata tahaporsyai ima debata nalahuma buat batu sia rohata. Alai sadia gudang do hata di debata seberapa banyak perkataan Tuhan laho pauba rohata manang adong do lapatan ni jamita na hudokon adong do hata ni debata na laho si pareahata manang adong do hata ni debata na gabe apul-apul adong do hata ni debata di bagasa tikyon na gabe si paubommu dung mulak sian garejon ulahomai amin martangi yang mahita Jehovah debata amanami
Mau lihat mahu pasa rohanami tuho Tuhan. Di patupaho hai baruon di rohanami. Usatomu buatomu ma roha batu sia kami urasomu mahami gabe badiahami jala holan ulau musabindo natau pabadiahon doho magatiho roha batu gabe tu roha daging. Salile kami holan mangulahon hasomalan tang jupang disi na hinalomon di roham. Alai paloas ma Tuhan rohanamion dipai baru marhite hatam ganu pari ganu tiki. Ai molo nunga dipai baru rohanamion haruar ma sia rohanamion akamual hangoluan nama bornoki nama bain angur nama bagai sodap pakilalaan ya kajolma nahumalia kami. Tuhan Jehovah di bata. Mau lihat ma dia kaparsoran nauli na denggan. Nunga boy hami mangula dia kaulau nami sigano pari. Alai lam tabai ma di hami silas ni roha. Lam tabai ma di hami olop-olop. Dohot hasabamon diaka siulau nami. Boy don uai kami Tuhan. Songon hurang dape majalok manggotil diaka pasu-pasum. Alai molo haposan hami di pasu-pasu naotik gabi haposan mahami diaka pasu-pasum nabu balga di bagasan parnguluan nami. Jehovah di bata amanami. Ramoti hami di pardalanan ingolu nami. Aka dakdanak ibur-ibur magodang. Aka natua-tua nami say toktong manasida Tuhan pasahaton ngoluna silehon ajar poda tiruon tuaka sudut na poso aka na mga lului sirokap ni todi obar tutikina lehonommu jala tuaka yanakon nami na kami napungu di son moloadong dope na sodapot aka padaraman marhiti akka karejo say homa toktong napatongok ko ni Tuhan. Tuhan Jehovah di bata amanami tinamangula hami di akaulaw nami di hari marsogot di kantor di pardalanan di partiga-tigaan di usaha homa toktong na mga lehot tuhami akka narikot hobar tulaw nami asa gabi pasu-pasu nahulami Tuhan maboa silas ni roha di tonga-tonga ni ngulu nami, di tonga-tonga ni keluarga nami. Tuhan Jehovah di bata amanami, pereng mahami Tuhan nagale, pereng mahami namar sahid, namar rukil di bagasan parnguluan namion. Holakodo haporusan nami, holakodo pangalualon nami, tangadong na asing tukon niho. Alani Tuhan pamalum ma sahid nami namar sahid roha dohami Tuhan manang hutabunio kami sahid nami siana dopamu nang siana dopan niaka dongan manang para medis alai na porsia dohami Tuhan dodoamu pamalumamu haulammu hami tinamanaon aka parsahiton nami Tuhan Jehovah di bata secara khusus utangnya kok kami ima amanami si tua BP si Regar, Kenjo Lubis, Cuan Raja Kukuk, Nyonya si Morakir boru si Barani, Sahat Maruli tua Pardede, Grace boru si Regar, Midian Purba, si tua Godwell Siaturi, Nyonya si tua MT Pasaribu boru Manalu, Nyonya si tua Bajarnahor boru Samosir, Minar boru Tobing, Rita boru si lain, dohot akan atongom marsahit di bagasna peak mate somatene alania kasahid na apetu nasida. Tuhan Jehovah di bata. Molope ikom marsahid nasida sahat rodi ujung ni ngolu nasida. Padau sian nasida padilean. Jala pamalum ma aka sahid ni amanami dohot inanami nang aka
ruas ni huriam saluhutna. Asabuina sida, mamuji pasangapon guarmu. Mau lihat ya madiho Tuhan. Di bagasa Yesus Kristus martangia kami todopamu. Amin. Mari dehita tapasahat peliata. Mulai
Kristus Tuhan tai, masuk salib manasa dosa ta, kapauba marohata, tapelehon manasa diri ta, dipelea abangoro, Nalo mohoni di bata. Tatangnya koma peliata tuado pandi di bata. Ali di bata amanami na di banua kijang. Odo haroroni saluhut sileho-leho nadengga doho na saulibasa na mauliutus. Upasa tami masyan na nilehomi tuhami pilihan nami tuho sai jalo mai gabe uap na khusus di jolom. Pasu-pasu mai jala ramoti asa ho parhasia kami pilihanon pati bulhon harajomu di tonga-tonga ni huriam doho tipor tibion. Buhai marohanami marhite-hite todim asalam hutadahami godang ni sileho-lehomi tuhami asalam girgir hai madok mauliate tuho marhite-hite Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Masana dilehomi kaniradi pamataku, dosado hotogoki rodi samu artaku, upasaha Alia manami na di banua kijang, sai pinarbadia ma koarmu, sai Roma harajonmu, sai saut malomani roham di banu tongosong na di banua kijang, leho matuhami sadarion hanguluan siapari, sesa madusanami songhom panesanami, di dosa ni dongan amar dosa tuhami, unang hami togihotu pangujunan, palua mahami sian pangago. Di pasu-pasu jala diramoti Tuhan de batama ho. Di sondakot Tuhan de batama buhina tuho jala asima rohana midaho. Di dopakon Tuhan de batama buhina tuho jala di pasor homa damena tutodim. Amin, amin, Damang dainang hahanggina pinaribot nama dohoti parmingguon di bagas atikyon na di bagas joroni Tuhan nang di bagas tabe marhite live streaming hami sude padita sude situa dohot multimedia song leader pasahaton selamat hari minggu madihamu saluhutna horas madihita.